Nela meni mahal pisan. Oh, tapi mahal kan? Mahal atuh. Apa yang ngasih tantenya ya? Atau diam-diam pakai duit?